i kaže, problem koji smo danas rješavali jeste ljubnja zbog nasilja koji smo doživjeli od oca. Misli koji su imali, agresivan je, bespomoćan sam, bolestan je, on je najviše depresivan. Treba li ovo mene? Nisam kriv. Ne poštuje nikog od nas. Ja ovo ne zaslužujem. Misli da je najmoćniji. Hoće da bude u pravu. Zašto mi ovo radi? Kad će ovo prestati? Pušti me na miru. Miću li sad, a ti smiješ? On se sasvio. Izmije, ja čitam sve izmišljene. Sad ti jasno da se ovo sve kako se ovo postupi, će nas došli, ovo je sprnja života. Miću li se odavde, moram da trpim, moram. Emocije su bile ljutnja, frustracija, bijes, strah, zadovoljstvo, nemoć, tuga, razočaranje, izgubljenost, očaj i napetost. Ti ja sam sad srećena. Nosio si to sudaju, prsa, vrat, pilica, ruke, glava, ramena i obrazi. Ovo što te pilica boli nije čuo, samo si bilo nagađan. Fizička tjelesna senzacija su bila zdražavanje, glava te zvanjala, uznemirenost, čuo si viku njegovog glasa, dočinu si imao grlu, imao si poražavajuće odluke. Nisam hrabar, on nije dobar, ovo je jezivo, moram da trpim, moram da se opuzdati, nemoćan sam. Ubio si sebe i radost, dobio si da imaš iskustvo žrtve. Izbjegavao si sebe i da budeš ono što jesi, imao si da dite žrtve, progonioca i spasioca. Ostavite vide kao introvertno i utučeno. Da bi znali pravo stanje, vi budete kao žrtva i osoba koja ima nesrećnu sudbinu. Iz tvoje tačke gledišta ti si mislio da otac ne razumije ništa, da ne shvata, da ne osjeća. Ono što je tvoj otac zaista osjećao i mislio jeste bijes, morao je da bude u pravu, ja moram da kontrolišem situaciju, ja moram da gospodarim situacijom, moram da pobjedim, mora da me sluša, osjećaju bezumljenost. To je ono što iz njegove tačke gledišta. Što znači da je otac bio stari od većina naših roditelja sam muška, odsšao i bili su takvi. Moji stoji od moji stoji sadržali. Iz svoje tačke gledišta ti misliš da je majka pasivna, potlačena, da nema slobodu. Ono što nas zaista osjeća misli jeste tuga, bespomoćnost i potlačenost. Tvoj brat iz svoje tačke gledišta misliš da je bolestan, a ono što nas zaista osjeća misli je bespomoćnost i tuga. Cilj emocije koje doživljavaš jeste da se konačno odbraniš, da staneš u svoju zaštitu. Tvoja namjera u ovoj situaciji je da te niko ne tlači. Ono što ne želiš da otkriješ, da ne shvatiš, jeste da on možda ima dominaciju nad sobom. On te posjeća na situaciju da su i njega, tvojeg oca, tretirali na isti način kako on tebe tretirao. Mnogo reći sebe si, najvažnija osoba je majka u situaciji i ti je poručaš zaštitit ću te. Mnogo versije se poručio za čuvaj se i bježi. A on je rekao, a gdje ću da bježio? Znači, stariji versije se poručio kako to da si još uvijek živ i kako si preživio sve ovo. I kad si ovo riješio? On ti je odgovorio vrijeme riječi sve. U ovoj situaciji očekuješ imaš zaključak da je ovo samo putovanje kroz život, radi iskustva, znači sam se držao zaključka. Na mjesto gdje su bili svi ovi konstrukti ili različne sadržaje, instalirali smo, s kojima se bavio sve do ovog momenta, instalirali smo radosna osoba koja ima pravo da se radi, da sebi da pravo da se radi, za bilo što. Ne treba ti mi radilo sada da bude žalostan. Da bude sretna osoba. Zašto si ti sretna osoba? Pa zašto su tamo opet, da će biti sretna i tačno, i ja ću biti srećna bez obzira na okolnost i situaciju. Imam pravo da budem srećan. Ja sam sebi dajem pravo da budem srećan. Hoće to da biti rano dijete. Evo ja ti dajem pravo, ako ti laži. Ja imam pravo da budem svoj. Imam dovoljno samopouzdanje da opravdam to što sam svoj. Ja sam čista ljubav. Ja sam osoba koja daje i prima ljubav. Je to ono koja ja sam. Čista ljubav. I ja sam mir, Božji mir. Ja sam stanje čiste ljubavi i Božji mir. To ono koja ja sam.
to ti niko ne može uzeti, jer to je tvoja suština. Ako hoćeš si igraš neki drugi fasno te igrica, slobodno. A sad kroz ovaj rad ti je jasno da sve ovo što ti bilo do sada samo bio postup udaljavanja od tebe, a gdje si radost, sreća, ljubav i mir. Dobro to je jednostavno za razumjeti, samo što mi se nalazimo u stanju dobojani smo energije na tri. Dobro. Mi smo obojani. A svi da bude do sad vremena se vraća suština. Ali sad je stvar, kako ostati u tom stanju? Ako se desim se vratiš neki do ovih konsulta, odradiš tretman i onda se vratiš u stanu. Zarezervišeš sat vremena, ali vrijedan sat vremena vašeg vremena. Koliko je radio tretman? Sat vremena? Sat i po. Jer ti je vrijedno sat i po da se vratiš svoje suštine. Jel da mi? Baš kako se svako nasmija. Pa jesu, sve se nas nasmija. Uzmijaš sve i žena oči. Što? Ja ne shvataš? Drugi lik, sve drugačije. A isto, mislim, isto pakovanje, ali je drugačiji doživljaj tebe samog. O tome se radi. A ti si jučer radio svoju glavu nesvjesno igru. I ti si sa tim vrćenjem začarani krug završio. Nemaš povjernik, nemaš ih više. Od danas, ja što ti pričam u grupu. U grupi 5 imaš negdje 300 ljudi, zavisno si grupu. 300 ljudi imaš za to i fair imaš 400 nešto ljudi isto također. To su ljudi koji su osvijestili koji jesu, koji su svjesni svoje svjesnosti, koji su svjesni da su čiste ljubav i mir. To su ljudi koji će sve da uraditi za tebe isto kao što će ti da uradiš sve za njih. Jer sve što treba da uradiš jeste da ostaviš poruku u grupi i kažeš ko je slobodan da radi tretman sa mnom, srijeda od 5 do 6. Ili od 5 do 9, nije važno kad si slobodan. Javit će se 10 ljudi, zakaži svih 10 koji ti se jave, ne može taj terminal neki drugi, i mi smičeš naboje. Sada trenutno si makao jedan konstrukt koji ti drža udaljen u svoje suštine. Nemaš samo jedan konstrukt, imamo ih masu. Ne razumiješ. Što više konstrukta makneš, to se bližiš više svojoj suštini, to jeste tvoje stanje koje jesi činiš. I onda ćemo da se naći u situaciji da se zapitaš, čekaj, što sam ja radosno desao danas? Nema neki razlog, ali nešto ne ti prema meni i ja osjećam ljubav prema sebi svačinu. Što znači da osjećaš ljubav prema onom mravu. Vjeruj mi, kad podeš da što da postakneš da ga slučajno ne shvatiš, jer ti je značajan, jer znaš da je taj mrav isto izražaj tebe samo. Da sve što postoji na ovoj planeti je u stvari samo jedno. Isto kao što taj nervni sistem koji imaš u sebi, on pokušava da se konektuje sve sa svačim, tako i mi, ali vjeruješ, ne znam zašto, zato što imamo žmurke sami sa sobom. Zašto imamo žmurke sami sa sobom? Pa kad se probudimo i prisjetimo se ko jesmo, onda je to zadovoljstvo 1000 puta jače nego da nismo imali ovo iskustvo. Jer kada si u stanju jednosti, čista ljubav i mir, to je sve što postoji, nema više nešto drugo, nemaš sa čim da ga uporediš. Ali kad smo izruženi od dualnosti, onda se upoređujemo cijelo vrijeme, jer sve što postoji ima svoju suprotnost. I tu se dešava ta klackavica, znači da amplituda, te gore, te dolje, te gore, te dolje. E sada, što si češće u stanju jednosti, onda ti i dalje možeš izaći amplitude, ali sa radošću i sa zadovoljstvom. Zašto? Zašto znaš da je pitanje igre. Da niko ništa tebi ne može zabraniti da ti sam sebe ne zabraniš i ne povjeriš u taj konstrukt. O tome se radi. A mi hranimo te konstrukte sa našom energijom i činimo i da živi. Mi smo ti koji hranimo. Jer sada, ovo sam mogla da vam pričam na uvodnom predavanju, ništa mi ne razumijeli. Ne doživiš. Tek kad doživiš našu čemu pričam. Sad je moje uvodno predavanje jasno. A prvi dan sam me gledao, malo čudno, oklepalo ovako. Jer me razumijete? O tome se radi. Znači čovjek ne zna dok ne doživi. Kad doživiš, on sam može ti pričati kao što osjećaš, ti znaš ko si. Nema te, znaš kako da pričati.
osjetio si postoji. Prisjetio si se ko jesi. I kad se prisjetiš ko jesi, ja sam upoznao neku čovjeku koji mi značajan kao prijatelja i poštujem, cijene sve to. A kažem, kako crne tehnike, ove su tehnike pomogu u životu. Sada sam s njim brala, ako probaš jedan, vidjet ćeš šta, o čemu to pričam. Ali ne može čovjek dok ne proba. I ne može čovjek ako neće. Znači, kad se zasjetiš patnje, kad ti pukne film, više nemaš gdje, i kažeš, a dosta sam igrao ovu igru. Ja? Onda će slučajno se na YouTube ili gdje god pojavi neka tehnika i ti ćeš reći, aha, ajde, što kako si došlo od mene? Ti su možda nesi mi čovjek, ali baš? Što ti objasni, ajde, čuju se. Gledao sam, na internetu sam vidio nešto na Fejsu ili nemam pojma. Sam gledao nekakvu emisiju s tobom, što će. Šta? Koji se zakon što ne? Pa vidiš kao, žena ima pravo, znaš šta priči. Pa sam na Fejsu vidio neku stranicu, kad sam tu tehniku, kad je tam seminar, kažem, hajde ja dovolj, tako a mogu si da ne dođeš, mogu si da ne budeš u partiji u čemu god, ja? Da si igra, da se... A ja, sad imaš izbor da se raduješ i da se nasmiješ. Čisto radi to na ovoj ulici. Jel da? Kratak je život, znači. Kratak je život. Ono što kažu, prvi život je dok ne saznaš da imaš samo jedan život. Kažu, pravi život tek počne kroz toga. A ja kažem, pravi život počne tek kad dođeš u svoju suštinu, kad se prisjetiš što jesi. Evo onda, ista hrana drugačije ima ukus, sve nekako ljepše, lakše, ljudi su nekako ljepši i jači. I sad objasni mene, kako si ti u tvojoj realnosti, kada si pričao kakvi su ljudi, sad odjednom u tvojoj realnosti imaš 900 ljudi koji su isto koji ti. Kako je to sam moguće? Tvoja realnost se promijenila u roku 3 dana. I sad odjednom uđeš u grupu od 900 ljudi koji svi rade na sebi, na ovaj način. I koji te potpuno razumiju. Ti živiš još puničnu grupu slobodnih filmci, to je neko ludilo tamo što se dešava. Oni su nečaknuti. Ali jer ja ne znam u tvojoj grupi da se šalju stikeri ili pozdravim čestitike ili se vidi to. Oni mi daju sprde znam svakako. I druženje. I to je to. Hvala što se odradio tretman. Ovo je temelj ti nešto prelazno? Ne. Ok, imate li pitanje povodom ovog rada i tehnike generalno? Ima li išta da vam nije jasno povodom tehnike? Znači, kako su pitanje postavljena, zašto je pitanje, zašto se nalazi tu gdje se nalazi, ništa mi je jako bitno. Tog uvođenja u pojačavanje tih disciplina. Samo intencija, jeste. Gledajte, ova tehnika, on nam je oslobodio, on je bilo kako radi tehnika, bilo kako radi. Kada iznosi sadržaj na vidjelo, on kad malo muči glavom, on imao taj sadržaj i ranije, ali ih nije imao u redosledu na koji mi kažemo to od njega. Redosled, kako su pitanja postavljena, dovodi ih i jedno i drugo su došli do zaključka da je ovo samo iskustvo i da je ovo samo šta ti sve kod iskustva, šta si ti rekla? Lažne iluzije. Znači, jedno i drugo su došli do zaključka da to nije istina, a da su se bavili sa sadržajima koji su ih udaljavali stvari svoje suštine. I onda šta radimo? Klijent iznese sadržaj, ja mu samo postavljam pitanja, ništa drugo. Radi se pitanje svako je postavlja na isti način. I onda kad on meni iznese sadržaj ispred sebe,
Ja upišem te sadržaje i onda mu vraćam te sadržaje nazad. Evo ti, majče i sine, viš sa čime se bavi do danas. I ona je stvarno ne kaže kako se ovo gluposti, šta je ovo? Je li moguće da se ja bavio s ovim koliko godina? Koliko se godina bavio sa ovim sadržajima koji se ocenjuju na to? Cijeli život, jel? I će ovo proći život u sadržajima koji su stvari sad sami došli od zaključka, konstrukti koji nas drže udaljenih od naše suštine. Ima ljudi koji upravo iz ovog oblika ne dožive svoju suštinu. Svi ćemo doživjeti kada izađemo iz ovog oblika. To je neminovno, jer se vraćaš sebi. Ono što sam rekla. Niko ne pati svoje rođenje. Niko. Ali kad izađeš iz ovog oblika, shvatiš da je ovo bio san, a ono tamo vraćaš se kući. O tome se radi. Će se razpravljati unifikacijni proces. Kad radimo momena smrti. Malo ko imate tugu što ovaj život istraživanje punim plućima. Tuga je samo za to vezana. Ali niko ne osjeća tugu zašto treba da ide u drugi oblik, da se vrati sebi. Nego sveše ili radost, ili konačno, ili što god. To su to što izlazi kada radimo unifikacijni proces. Jer se vraća sebi svoje suštini. Tako da ovdje što sada živimo, ovo je iluzija. Ali shvatite da je ovo iluzija gdje sve moguće, ono što sam pričala u uvodnom predavanju, sve moguće verzije, to jest slike, postoje. Postoješ ti kao tužna osoba, postoješ ti kao vesela osoba, postoješ ti kao siromašna, bogata, moćna, nemoćna, a sve postoji. Ono već postoji. Ne treba se kreira. Na vama je da izaberete koji konstrukt hoćete doživjeti sada, dok ste još u ovom obliku, a možete sve. Zaista možete sve. Znači, ali samo se igraš. Sada, ono što sam rekla na ovom predavanju, kada si čista ljubav i mir, ti ne forsiraš ništa. Nema šta ja sada forsiram, ja moram, čim ja ubacim, ja moram nešto, to onda, ili veže se za neki konstrukt, ja sam žrtva, mene otac tuko, ja, znači, mogu ja i danas da igram tu ulogu. Ali šta radim? Trošim vrijeme, umjesto samo da puštim to, jer šta mi, ovo je zen, ovo je budizam što mi radimo kroz ovu tehniku. Uzmeš sadržaj i posmatram. Što je drugo zen i budizam nego to? Staviš sadržaj s tim posmatram, što se oni posmatraju godinama. Izolovani. I to je ovo što sam rekla u početku. Molim vas, nemojte da koristite ove tehnike da bi čistili sve i svašta od sebe zauvijek, pa tek onda dođete da živite. Ne. Ideja je da živiš punim kućima, da se neki problem pojavi, stani, napravi pauzu 2 sata, odradi tretman, makni naboj i ideš dalje. Zato postoje tehnike, a ne da postoje tehnike koje izgleda da bježite od života. Znači, tehnike su tu da vam uljepšaju život, da vam daju moć i snagu koju oslobodite od svih tih potisnutih sadržaja, jer vi ste ti koji držite tu emociju i potisnutu. Mi smo ti koji potiskuju strahove, bijes, ljutnje, sve ono, i onda se pitamo što nam se to stalno ponavlja. Kao učimo nove lekcije, niko ne uči nikakve lekcije, ovdje lekcije nema. Mi smo ovdje samo radi iskustva, ali pošto ste vi pisaće, producer, režiser i sve ostalo u vašem životu i glavna uloga u vašem životu, vaše životne skripti, ti biraš koju ćeš životnu skriptu igraš, ali sve životne skripte su već ispisane. One već postoje. Ali svojom energijom hraniš određeno i ono, nema to zakon privlačenja, privlačimo ono, ne. Ali micanje, rešavanjem naboja sa nečega ti ideš na visočiji nivo frekvencije. I šta se onda dešava? Onda dolaziš u stanje posmatrača. I onda se onda, šta će sad život da mi se ne vrati? Ajde, svi ste doživjeli ovo. Kad ste nešto pokušali na silu, ono, kao da dupiš na krepavi, kao što kažu. Sve nešto teško, je tako ono. Ali se desilo nekada, kada puštiš, i onda se iznenadiš šta ti se u život sebija, ta verzija je 1000 puta jača i bolja nego ona što si planirao. Jel se desilo nekada to? Da, čuli ste za trudnoće. Hoće, nikako da se trudni, onda kad odustane. Da.
A i ovo za trudnoću, sad sam, bila sam kod ovoga domaćića u školu nekada davno za bioenergiju i on kaže da napravio 5 miliona beba. Kako, na koju formu? Kaže, slušaj u stvari, žena kad je vrijeme, treba da uđe u labor, topli labor, pun kamilica, staviš čovjek kamilicu u taj labor, ona sjedi po 20 minuta, da uzme kosku šećera i valerijanu. Šećer da uzbudi, valerijana da opušti. Kad dođe, možeš da se uživa, da se opušteno uživa, da nema naboja i definitivno će da zatrudimo. Samo ste vi taj savjet. Svi ljudi koji potrebni za tu nekaj savjet, jedno to daje. Kocka šećera, na koju stavim nekoliko kapi valerijane za opuštanje. I onako brodi kad dođe muž, a šećer je uzbuđena, a kamilica dolje se opuštena. Evo sigurno dolazi. Evo savjet za bebe. Da me razumije? Sviđa tako kako je pa Pa je. Evo biznica, zna. Ljudi, kako je bilo večeras? Ćemo teraz. Odlično, ne bi šta bi riječi da se pohvalim. Kako sam oba procesa, osjetila sam oba procesa i čuđujem me što smo sve, mogla sve odraditi, znači ja sjedim sve od 5 do 6, sedim po na stolici, što inače... Da ste vidjeli bez hrana, bez ničega, sjedimo ovdje koliko vremena. Ja sam često sedim na seminara, uvijek se gnjezdim, ustajem, ne znam, ležim, pauze su do sat vremena da bi se to napravilo, ovo baš pričam i sinom. Ko mene nema pauza, sve ste prijetni. Pa na feri pejaču, što će da se... Da, na feri pejaču. Zanima me samo zašto treba atmosfera slušati sliku nakon da nema mjesta. Gledaj, zato što hoćemo da stavimo klijentu da znaju da je problem zaista nestao skroz. Znaš, jer on kad sad posle toga sluši, kao, jer ovo smanjilo nekad mora. Jer zaboraviš šta si riješio kompletno. I da ja ne smijem s njima. Nije sredala šutra na kafu, osim mjeseca 2 dana. On mi je rekao, kako propočeo pričaš? Pa ga sad je rekao, jer me razumijete. Ali dajemo im priliku, jer mi kažemo 1 do 7 tretmana. Znači, ako još ima naboja na tome, ne mora da bude ta tema. On ima tu masu sadržaja. I ona i on su imali masu sadržaja. Možda je treba što rekao da nešto drugo. I onda to drugo rešavaš, što god da se otvori. To je ideja. I dobro je da ima, jer znaš šta? On sad da bi riješio, evo pitat ćemo sad. Yes. Kad si riješila problem, što još nije problem za mene. Ali kad sam ja čitala, kako se onda reagovala? Bi rekla, o, ili ovo sam, ovo sam moja. Šta je tvoj komentar? Ne pa bilo mi je smiješno, uopće besmislen. Ko je glupo? Besmislen taj problem, koliko je mnogo. Jel da? Sud. A koliko si ga dugo nosila? Od kada je 3. Od 3. godine. To je to. O tome pričam. Zato je vrlo bitno da ljudi osvijete šta su sve očistili. Jer drugačije, plus ti je možda izgubiš dokumenta ono, drugačije kad njima snimiš to i kažeš, to je što smo riješili danas. I kad ona vidi koliko tu bilo sadržaja, i to nije samo jedna misla, jedna emocija, jedna tjelesna senzacija, to ima masu sadržaja, jedna rješava. I oslobađamo. Sjedni je tretman, pa isplati se. I još nešto jako snimam da pojasnim. Ja sam procesor, radim nikome, i snimim i pričam za ovu situaciju, snimim i pošaljem i onda sjednem ja, znači snimala sam poslala, sjednem ja i slušam nakon 2-3 dana. Ne mogu vjerovati, to je sve moje, ja to nekako da radim i gledam, i sad čak i sadržaj, čak i prostor, čak i slika. Riješila sam nešto, moja situacija. Nisam čak možda bila svjetna dok sam ja radila jer sam kao radim neku drugu. To je to. Uvijek radim do 2 u 1. Hvala što ste to bilo. Od te je bilo moje knjiga? 4. Odlično. Drago što ste to. Da, Hvala. drago Hvala da sam poznala toliko ljudi i da se toliko ljudi bavaju tim. Ovo da, tek se znači, ovo da napravimo da bude dovoljeno. Super.
radim sve uporane, tako što zvijelo, suce za mlijeko. Paralelno si radila, vidjela sam si radila, paralelno, svaki čas. Ali treba suze non-stop. Kad sam prvi napravila svaki dan. Dobro, bilo je baš da se isplačem, ali ove ovako suze non-stop. Nekad i ne vidi proces na kamere, ali ja ih osjećam. Ako je lijevo oko puna suza, to je tuga. Ako je desno oko suza, radosnica. Kako te je bilo večer? Super. Ali ovo je iskustvo. Jel da? I to ne bilo mi tako to treba imati. Treba praksa je treba. Zato ja kažem 50 sati prakse, gledajte, dešava se ono u teatru, završiš kurs i sad dobiješ certifikat i kao znaš što ne znaš, nemaš pojma što radiš. Realno, svaki kurs treba se obnovi nekoliko puta da bi ti stvarno znao što radiš. Tako da, sad da nema iznenađenja za nove praktičare, za certifikat, ali treba zaista treba praksa. Kada uživala, kako liniju dođi, i uspjela sam riješiti ritualne stvari koje sam Bravo, hvala. Hvala što ste došli. Puno uvijeka neće. I drugačije, kad si na sebe, nemaš ideje, moraš da rešavaš. Stvarno što sam neći, hvala. Evo, trenutno baš sam rješavala sa djevojkom kako konkretno neka situacija je jako slična. Vidjela sam. I svečno. Ali što I jako začuđujuće rezultate. To je bilo pritim nevjerovatno da to tako kao će biti šta. nisi bila na stolici, ali si očistila Nisam sve. bila na stolici, ali Tako. Da, samo prisustvo rešava. tako. Imam još jednu bitnu. Da. Recimo, sad to sam primijetila sa dva. Recimo, kad instaliramo ono što želi čovjek. Dobro. Sad sam vidjela da ima malo razlika od njih gospodina, jer su izrazili šta žele postati nešto drugo. Šta klijent hoće? Šta klijent hoće. Sad ti si ispričao prekrasnu priču, jesi to pročitala tu i Čitala sam jer samo ubacim njihove sadržaje. U tu istu priču ubacim njihove sadržaje. Kako ja sam oduševljena. Jednostavno, pa sam više nego ono kad sam te slušala. Da, drugačije učivo. Drugačije, jasnoća, jača, veća. Ja sam imala takve neke senzacije u tijelu, sve me nešto izvlačilo, sve me sam podrhtavala, nešto se istezalo meni. Jesi ti isto rješila ovo što je rješavalo? Pa ja sam primijenila to, ali nisam imala taj slučaj. A nije to bio tvoj problem? Da, nije bio moj problem. Odlično. Hvala ti što si došla. Pa eto, dok si radila, mene su išli suze emocije. Zato sam te pitala da si riješila nešto tvoje što bilo da je. Ja sam ušla u to, ušla sam u to stanje, ali ja lično nisam imala takav problem. Jako drago je da ću doći do nekog spoznaja života, jel? Do svoje suštine doći u stvari, jel? Da spoznam šta je suština, taj izvor. I mislim da je to potrebno za uvijek do kraja života, jer ja imam 74 godine. Teško da znaš na čas. Pa nije kasno, izgleda da nije kasno, da moje srce traži. Duša nije kasno si ima svježnje. Duša moja traži. I prema tome hvala ti što to staviš. Hvala. Hvala. Druga žena još da je... Jeste kako znali od jučer? Ja se mi pita. Dakle, stvarno sam uživala u svakom sekundu. Toliko je bilo lepo, toliko sam puno radila, toliko mi je bio značajan taj rad. Jučer, tvoj sam. Da li si okej da ja podelim, pošto je
Željko snimio na video. Također smo u grupi radi surogata. Je to okej? To je doslovno. Kako da ne? Dobro. Kako da ne? Tako da. Jer je dobar, je tipičan primjer kako se radi surogata. Jako moćan. I sam procesovanje. Da, solo procesovanje kako se radi isto tako. Jako. Nakon onog našeg razgovora, jutro sam na plaži odradila jedan fair na osnovu ono tvoje sugestije, ono što je još izašlo, a to je jedna ljutnja njena na mene, znači prema meni, što se setim, znači što zato što sam onda kada je njoj bila najpotrebnija podrška moja u životu, ja je u stvari nisam podržala i to ne može da mi oprosti. Tako da sam to radila tu temu i... Ali volite to, znaš? To znam, da. Samo Chelsea, da. I ti si joj najbliža i na tebe nemaš možda kazni, tako da je tako, i to uspešno radi. Ovo je prelepo bilo i ovo večera zaista uživala sam oba rada. Radila sam recimo taj proboj, ja imam dominantnu mamu. I onda normalno, ja sam dominantna mama i to je sve trpela moja čerka. Nije to slučajno. Ali kažem, kako da vam kažem, ništa nije slučajno. Sad seda pored mene i preduša. Ali nisam htjela da se ubije. Hvala ti što ste podijela. Zaista veliko. Hvala. Hvala. Super. Ja imam možda i slovo, već sam znala i sve čula i sve vidjela i bila već tu. Pa jes. Da, to je ta paralelna realnost. Tako da teme nisu bile moje, ali sadržaj je. Tako da, predivno. Da, onako titra, emocije. Sad se kuca. Cijelo sam vrijeme bila naježena, ja sam strašno onako ježena. Ali to je bilo nešto drugo. To je bila vibracija, to je bila nekakva energija. Predivno. Hvala za ovo, stvarno će mi značiti puno. Već mi znači. Imam ja na čemu radi. Svi. Super, baš sad razmišljamo kako ćemo svi kompletno sve za jednog ostati sjeteni cijeli život i žao mi što nećemo biti još nekad na... Vi znate da vi imate obnovu gradiva uživo samo 20% od cijene, a webinari smo svi besplatni. I mi se nalazimo na Zoomu jednom mjesečno. Eto, super. Tu ima oko 100 ljudi na Zoomu. 100 do 300 ljudi na Zoomu ima kada se nalazi. I to se razmijenja na neki drugi način, nije ovako, Ali se nam je ovo moćno. ipak uživo. Baš je da moćno i dolazak, pa je samo u jednom momentu dođe na nuli, sve stvarno, što kod nje na nuli. I onda samo odjednom, ja sam na nuli, već svega. Ali samo odjednom, nisam ja ni razmišljala, nego samo odjednom na nuli sam, već svega. I njegovog, i njenog, i svog. Moram da kažem nešto da to nula. Da. Stani mi na tome, šta je nula? Onda. Znači nula je, sada imaš plus 1, minus 1 je nula, jel? Plus 2, minus 2 je šta? Opet nula. Znači, plus 3, minus 3, šta da je? Opet nula. Sve je nula. Šta je nula? C. Da. Jel me razumijete? Znači, vraćamo sve što nema naboja, vraća se u nulu. A to je centar. A to nula je šta? Mir i ljubav. Nula vam je uvijek prisutna u životu. Znači, volimo biti nula. I super. Pa plus i minus, drže naboj, sve što leže. Ali kad oduzmeš naboj sa plusa i minusa, šta dobiš? Nula. Nema naboja. Niti je plus, niti je minus. Nema. Hvala za
ovoliki smijeh, što nam se toliko nasmio. Hvala ti što si nas nasmio, sve ovako, slatko, da. I što vidimo osmijeh, znate, Hvala nam je bio komor godin. da. A to je inače bio moj namemak, tvrdo reći. To sam osnovno. To je cijela filozofija pregovora. Evo ga, pa Ja sam jako zahvalna na ovim danima, na svima vama, na tebi, na onoj slici jučer onog oka, znači ono oko, ja zatvorim oči i vidim to oko i sve mi je jasno, jer mi se barem čini da mi sve jasno, uglavnom, bilo mi je jako mučno. U jednu ruku mi je došlo kao da vam kažem oprostite kad sam danas uzela toliko vremena i prostora, ali onda kad vidim koliko je mene razveselilo njegovo, pa onda kao, očito trebalo biti moje danas. I zaslužuješ, da. Hvala tebi za tvoj rad, jer kroz tvoj rad su sve žene odradile. Ja nisam čula. Hvala ti, odlična tema. Ja baš želim jako postati dobra u ovo. Bravo. Tako da, koji želi zovite da vam radim. Hvala. Hvala. Super iskustvo. Drago mi je da sam poslala ljude. Znaš kako sam ja zahvalna što si ti odradila jučer tvoje 12 snimku? Pa vidio kako je danas nepaljen. Da. Pogledaj, Danas je ono to. zdravo. Kako si nije rekao, nismo odradili ovdje. Sloboda i fragilnost. Je. Pa, gledaj, ti si došla sa tom glavnom nesvjesnom igrom i to više ne moraš da igraš. Možeš da nastaviš da igraš, ali svjesno. I bit ćeš svjesna toga. Ali ta igra više ne vodi tvoj život i sa njom si došla do kraja života. I ne možeš se vrtiš u taj začarani krug. I sada, kada znaš, desiš li se neke situacije u životu i rećeš, vidi, to je bila ta situacija. Znaš, to što je recimo sada, znaš, mogla si, da nisi radila tehniku, možda mi ljudi postavila pitanje, zato što si krpka, znaš, šta ja sad, to sad znam. Ipak, a vidiš, koliko koga sjećaš, koliko koga si htjela. Inače, samo da znate, koliko god osobe sjednete, vi ste na istoj energijskoj frekvenciji koje osoba pod koje sjedite. Vi ste već sačeli. Radost i ljubav. Završila si s tom priču. Tu više nema potrebe da to širimo. Prekrasno na dvije Mikovani. Možemo ste vjerojatno. Došli svi stavili s njim sličnom problemima. Hvala tebi, spontano način da prenosiš to znanje. Kazao sam ti prije, dok se dogodila Lupe, da se gledala i će podostati objavljeni kombinirani da se izravi naše srdeljne vezano za očeve. Možda si to zbrojili na tečne slučajnosti. Vjerujem sam recimo, ja sam mi se priključio toj terenu iz drugi mjesec. Pa što skoro uštela prebitarno da to ne prije prošlo, ostali ste živi, uplaćate da ne znate. Dobro, ja sam uspio uskočiti tu grupu i uspjela. I onda se stvori sve to se odbilo tako, da evo još kako, uspio se nas ne da prilično komuniciramo stalo. Eto da, mi se strah, stvarno se jasno prije kad su koje čovjeka Nisam uvijek dobar Evo šta kažem, šta sam čanska za čovjek naprije nečemu. Meni je, ja sam došla u Split da idem na jedrenje, ja sam čovjek idem na jedrenje 7 dana. I onda kaže, žena, što ti nema država seminarija? Špokiram se. Kada nema okviranja. I sad sam bogatio za ovo iskustvo sa svima vama, nego da sam samo pošla na jedrenje. I zato hvala svima vama, ali hvala Željku za organizaciju.
Znam šta je bilo, snima riječ. Hvala. Hvala se. Dakle, čemu je to? Vidiš, u jednom tretmanu bi trebalo da postane. Fair treba u jednom tretmanu da riješimo cenu. Bre mjesto za sad bilo, pa evo sad u Beogradu smo imali jasno. Šta sam sebi? Ne, nikako sam sebi. Sad si početnik, treba neko drugi da ti radi. U grupi se javi. Znaš ti ovu ženu što ona riješila mucanje, možda ona najbolja osoba da to radi. Daš ti ja njim kontakt. Hvala. Ja sam isto uživala. Mislim da sam na dobrom putu prema transformaciji, za svaki najjači putu. I veselim se tretmanu. I kasnim se. Hvala se. Hvala. Ono što zanima, svi imate moj broj telefona, tako? Moj Viber. Pošaljem mi poruku. To je to. Da li imaš možda skriptane? Sad, što se tiče fair tehnike, Amerikanci imaju licencu za to, ne ja. Tako da, ja mogu da dam samo na jeziku na kome se škola. Na kome slučaju. Znači, jer oni drže teritoriju u engleskom govornom području. Znači, sa našim ljudima možete raditi bilo gdje u svijetu, dok radite na našem jeziku. Ali ne. Onda moraš to nikad položiti. Da. Ja hoću samo da se zahvalim svima za šarano iskustvo. Kako mi... Počinje reći priča. O ja? Neće da je ovdje. Kad uđe u familiju se. Inače da znate, ono što bih sam ja htjela se zahvalim svima vama, ja nisam držala seminare bukvalno 2 godine dok sam počela korona. I tek sam sad shvatila koliko je moć seminara uživo, koliko je ovo nevjerovatno iskustvo, kako za mene isto, kako je za vas. Da sam ja isto riješila sve probleme koje ste vi riješili kad ste radili zajedno sa mnom. Tako da sam ja isto lakša i leprošavija nego što sam došla. I ošem nekne ljubav. U pravom smislu riječi, ali za svaku osobu, jer znam da ste svi vi i ja i da tu nema razlike. Ali jedno je kad pričaš o drugoj kada to doživiš. I ja to svaki put doživim kada doživim seminar, ali nevjerovatno ste ekipa i svaka vam čast. I ja obećam, već ja vratim u Hrvatskog prema trebali vakcine, ja se vraćam. Tako da, definitivno se družimo mi na seminarima i sve ostalo, ali uživo bih voljela da se vratim. Ali da to napravimo baš da bude onako kako treba i da malo više ljudi informišemo. Bilo bi korektno prema svima, jer ako je naše okruženje čisto, onda i nama lakše. Ali vi krećemo očišćenje iznutra. Moram samo prvo sebe da očistim, pa onda idemo dalje. I hvala vam svima što postoji. Hvala ti nekada.